من حديث أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Муса аль-АшӀаричо дийцинера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, قال, оцу элчано элира аьлла, صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح والجليس السوء. Дика хир волчу доттагӀчух дика хир волу накъостий, вон хир волчу накъостий масал дала дай ша шуна аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам. كحامل المسك ونافخ الكير. Миск юхкуш, оьцуш, оцу мискаца лелош пайда бечуьнга тера ву дика хир волу доттагӀа. ونافخ الكير, оцу цӀера тӀе левсе лестош, и цӀе карла йоккхуша, и самса йоккхуш волчуьнга тера ву вон хир волу доттагӀа. فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد ريحا خبيثة. Хьовсийша, элчано муха боху, صلى الله عليه وسلم. Цо цул хаза ташбихь, цо цул хаза тардина хӀума, цо цул хаза масал хьадалор дара, цхьаммо далор дацара. И волу дера, АллахӀ Дала нийса хир болу некъ билгалвайта вайна ваийтина сий долу элча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, цо хӀун боху? Дика хир волу доттагӀа, миск юхкуш, оьцуш, лелош волчуьнга тера ву, вон хир волу доттагӀа, пеша кхин борзукх хьийзош, цу тӀе левсе лестош, ало карлайохучуьнга тера ву. Дика хир волу доттагӀа куц муха далийна элчано, Ӏалайхиссалам? فحامل المسك, миск хьуш волчуьнгахь хӀун пайда хуьлу? إما أن يحذيك, я хьуна совгӀатана лур ю цо. Юхкуш ма ву цуьнан шорта иза, я хьуна совгӀатана лур ю цо миск. وإما أن تبتاع منه, я цуьнгара оьцур ю ахь, эцчи хӀун пайда бу мискан? Хаза хьожа ю, томехь ю иза. И тӀехьаькхна хилча нахана тамехь ду иза, тӀехволчун, вогӀучун ду иза, хьуна хьайна а цӀена ду иза, хаза ду иза. Мел хаза хӀума ду иза миск, элчано, Ӏалайхиссалам, далийна долу масал. Я хьуна лур ю цо, я хьуна юхкур ю цо, тӀаккха а пайда бу иза. وإما أن تجد منه ريحا طيبة. Я хьуна цо ца йоьхкичи ахь, ца эцчи, я цо хьуна елчи, ца елчи, хаза хьожах мукъане йогӀур ма яй хьуна боху. Хаза хьожа яйна, цхьа пайда боцуш юьсур яц, мискан хьо тӀехволчохь хьожа ма йогӀу хаза. ТӀаккха а хьуна пайде долий. Оццул, хьовсийша, элчано, Ӏалайхиссалам, я юхкур ю, я хьуна лур ю цо, я цунах хаза хьожа кхетар ю хьуна мисканах. Оцу кеппара масал ду дикачу доттагӀчун. Цунах даим я хьуна пайда бер бу, дика накъост хиларца. Хьуна гуттар а цуьнгара хьабуьйлуш пайда ца хилчи, цуьнгара масала, цо хьуна хьалуш пайда бацахь, цуьнга хьажа а хьаьжна, цуьнгара хьаэца хӀума хир ду хьуна, я хьуна хаза хьожа кхетар ю бохург тенга тардина ду. Я мичча хенахь цуьнца охьахиъчи, цуьнца къамел деш, томехь ду-кх хьуна. Оьзда доцуш хӀума ца хеза хьуна цуьнга. Боьха къамел ца хеза хьуна, гӀийбаташ ца хеза хьуна, нахана луьйш ца хеза хьуна, эрна дерг ца дуьйцу цо, Дала бохург дуьйцу цо, Къуръан, суннат дуьйцу цо, нийса хир болу некъ буьйцу цо. И стаг цуьнца охьахиъчи томехь ду-кх хьуна. Цуьнгара хӀума хьа ца эцчи, дӀа ца елчи, и тӀехволуш цуьнга бӀаьрахьаьжчи томехь ду-кх хьуна. Цуьнан ийманах цхьа беркат доцуш ца вуьсу-кх хьо. Амма вон хир волу доттагӀа муха ву? وكنافخ الكير. Оцу пеша кхин морзах хьийзош, цу левсе лестош, ало карлайохучуьнга тера ву. Цо хӀун до? إما أن يحرق ثيابك, и цо левсе ластийначу хенахь чуьра хьакхетта кӀегаш, тӀе бедар кхетта, бедар тӀе а боьжна, я бедар ягор ю цо хьан, وإما أن تجد ريحا خبيثة, я цхьа боьха хьожа йогӀур ю цунах. Масала, левсе лестош пеша чу, цу чу мел йолуш йолу кӀурз, и шайерриге, и тӀекхетчи, томехь яц, и дӀахьакхавелчи, схьахьакхавелчи, боьха а хета хьуна иза, хьожа а гӀо ю цуьнгахь. Оцу кеппара и вон хир волу накъост муха ву? Я хьахь дӀакхетчи, цунах беркат дац, и хьоьх хьакхетчи, беркат дац, и цуьнца охьахиъча вон мел дерг гӀийбат хеза хьуна, боьханиг хеза хьуна, хьо гӀийбат дийца араваьлла а воцуш, цуьнан улле охьахиъча, лаахь, ца лаахь, من جالس جانس, охьахиъчи хьо цуьнан улле, цунах тарло хьо, лаахь, ца лаахь, хьо къовсаме а воккхий, ахь цкъа а эр доцург хьоьга а олуьйту цо. Боьхачу доккху цо хьан къамел, хьан ойла хуьйцу цо. Лераме бусулба нах, хьуна улле ваьллачо ма хуьйцу хьан ойланаш. Хьуна улле ваьллачо даим хьан дуьйцуш долу, юха-юха дуьйцуш долу хӀумано, и стаг оцу хӀуманах дӀаэвала волало. Муха? Таханлера цамгаре массанхьа а дуккха хьан яржина йолу. Абу Исхьакъ Хьувайни, Дела реза хила, хӀинца волуш ву Мисрахь волу цхьа Ӏелам стаг. Шен махкара араваьлла керстанеха Америка оцу агӀор пачхьалкхаш ваханчу хенахь, цигахь некъа юккъехь стаг зудий зина деш гинера цунна. И шена дуьххьара гинчу хенахь, субхьаналлахӀ, аьлла, шен ши бӀаьрг дӀа а къевлина, юьхь хьа а лаьцна, цу некъа тӀе дӀа а ваьлла, кхечу некъа тӀехула цӀа веана, Шен мутаӀеламашка аьллера цо: «СубхьаналлахӀ, я Рабб, шена тахана дайнарг». «Укхара цецбелла хӀун гина хьуна, я Аба Исхьакъ?» «ВаллахӀи, ас некъа юккъехь стаг, зуда иштта Дала хьарам дина долу некъа тӀехь зина деш ма гина шена. Некъа юккъехь адамаш дерриг дӀасалелаш луш. Цу юккъехь бара-кх уьш». Бела а белла, мутаӀеламаша элира: «ВаллахӀи, дуьххьара хьадаьхкинчу хенахь тхуна а хетара-кх иштта». Яъни, дуьххьара гичи, къаьхка хьо цунах, боьха хета хьуна. Кхана гича юха жима дӀахьожу хьо, наггахь тӀехьожуш, тӀехволу хьо. КхоалгӀачу дийнахь гича, Дела хьожуш, хьалха гина дара олий хуьлу. ДоьалгӀачу дийнахь уллехула тӀехволу дӀавоьду. ПхоьалгӀачу дийнахь хӀумма а ца олахь, ялхалгӀачу дийнахь и гичи хӀумма а ца хета хьуна, ворхӀалгӀачу дийнахь цунна улле ваха кийча хуьлу стаг. ХӀунда? ХӀора ден Ӏади ма ду цунах хуьлуш. И хьакхеташ цамгар ю иза. Оцу вочух а иштта вон масал ду. Цо боьха вон къамел дечу хенахь, и сацо гӀерташ, цуьнан инкарлонаш еш дуьхьал волу хьо, вониг цуьнга ца дийций, вочу доттагӀа, вон накъостагӀа. Тахана дуьхьал волу хьо, кхана юха а къамел дан, хьажахь, забарш йо цо дукха олий, Ӏаддуьту ахь цунна, магадо ахь, кхана цо и дуьйцуш долу хӀуманга хӀумма а ца олу ахь, хьоьга олу цо, вукхунга олу цо, жим-жим магавеш, тӀаьххьара цо хьааьлларг дуьхьал ала воллу хьо, юха цо дийцинчунна тӀехвала воллу стаг. Оцу кеппара и амал, дега ойла йохош дерг хӀун ду? Улле ваьлла волу накъост ву. Лераме бусулба нах, шаьш лоцуш волу накъост диканиг лацийлаш, шаьш лоцуш долу хӀума цӀенниг лацийлаш, лераме бусулба нах, шаьш дӀахӀуттуш болу некъ цӀена некъ лоцийлаш, тӀаккха шу тира дац.